Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ведомствойы куыст фӕхуыздӕр кӕнын Гаглойты Алан уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕм базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Егъау йӕ хайбавӕрд ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддагмӕ президент кады орденӕй схорзӕхджын кодта адӕмон ахуыргӕнӕджы. Ӕвзонг спортсменкӕйы хорз ӕнтыст Засета Мага ссис ӕхсӕн адӕмон ерысты уӕлахиздзау. Базонгӕ сты сӕ ног къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрӕй нысан ӕрцыд Гассеты Ибрагим. Сӕрмагонд скондимӕ фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгад ведомствӕйӕн кӕй кӕндзӕн алыварсон ӕххуыс. Президент Гаглойты Алан уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕрмагонд скондӕн бавдыста сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, коллектив Гассеты Ибрагимы фарс кӕй балӕудзӕн, уымӕй. Нӕ зонгӕ мын нӕу, мӕ мӕ ныфс ис, цӕмӕй коллективимӕ кӕрӕдзи кӕй бамбардзыстут куыдз дарддӕр. Кӕд уӕ бон хуыздӕр кӕнын бауа, уӕд уын ӕз дӕр бузныг зӕгъдзӕн, мӕн адӕм дӕр бузныг зурдзысты. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ алы бон дӕр сӕ профессионалон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй, ведомствӕйы архайд у вазыгджын ӕмӕ тӕссаг. Ӕххуысмӕ цӕугӕйӕ, ирвӕзынгӕнджытӕн арӕх тас вӕййы сӕхи цардӕн дӕр, банысан кодта президент. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ахӕм чидӕриддӕр уе мкусджытӕн дӕр, уӕ куысты тыххӕй, уӕ фыдӕбоны тыххӕй, уӕззау азон уыдис, уӕлдайдӕр мӕнӕ ахӕм пожартӕй. Службӕ йӕ куыст бакодта, цымӕгдӕр гыццыл фыдӕбон нӕ вӕййын байдайдтон чи слем, чи сӕндӕр. Ӕмӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй цыдӕриддӕр куыст уа, уый куыд ӕмбӕла ӕфтарыс цӕуа. Ӕввахс рӕстӕджы министрады кусджытӕ райсдзысты фӕуӕлдӕргонд куыстмызд. Ӕмбӕлон бадзырдыл сӕ къухтӕ бафыстой уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Мӕсты тыххӕй соглашение фыст ӕрцыдис. Мӕ фӕнды, цӕмӕй уын раарфӕ кӕнон. Фылдӕр херӕнӕдджагӕн баст уыджен уӕхи финансовый службӕйыл, цӕмӕй гӕххӕттӕ Минфинимӕ сос раздӕр арӕзт ӕрцӕуой, ос раздӕр кусджытӕ райсдзысты сӕ мызд. Перерасчетимӕ иумӕ. Бирӕ азты цӕсгомджын куыст бакӕныны тыххӕй Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕлвӕткон уавӕрты раздӕры министр Цоциты Азӕмӕтӕн. Уый дӕр йӕхи рады сӕрмагонд скондӕн загъта ӕнтыстджын службӕйы фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ сӕ иумӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Ныфс мӕ ис, нӕ дарддӕр ноджыдӕр службӕ хуыздӕр кӕй сӕвзӕрис. Мӕнӕн стыр ӕхсызгон уыдис, уе хсӕн кӕй фӕкуыстон. Службӕ куыддӕр точно хъуамӕ фӕуа, хуыздӕр, хуыздӕрмӕ хуыздӕр. Ног снысангонд министр Гассеты Ибрагим дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Стыр бузныг уӕ фӕнды зӕгъын, кӕмӕл бауадзыстут ахӕм стыр министерство. Ваше министерство зонынӕй нӕ коллективмӕ ӕрбасыдтӕн, фӕлӕ йӕ зонгӕ кӕнын се структурӕ у, сытӕджы хъӕуы разынон дӕр зонын. Мӕнмӕ уырны, что коллективмӕ форсмӕ балӕуджынис, фӕкӕсинис мӕнмӕ дӕр. Министерствойы чидӕриддӕр хӕстӕ ис, уыдон иуылдӕр хӕст кӕнджыстӕм ӕмӕ цӕрожыстӕм иумӕ, коллективимӕ иумӕ цӕрожыстӕм. Сӕрмагонд скондимӕ фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг министрады кусджытӕн ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад ведомствӕйӕн кӕндзӕн алыварсон ӕххуыс, уый нымӕцы материалон-техникон ифтонгад фӕхуыздӕр кӕныны фарстыты дӕр. Тедеты Роза, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, Икъаты Александр информацион рауагъд абон. Ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй президент Гаглойты Алан кады орденӕй схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг Цыхуырбаты Любовь Садулы чызджы. Уый ма банысан кодта йӕ райгуырды 85 азы юбилей дӕр. Сордырӕсджинад куыд ёфтӕджы мӕнгорджинад дӕр ис, мӕджы куыд ёфтӕджы рыст дӕр ис. Мӕнкъӕзӕгдзинӕдтӕ дӕр бирӕ ис, кӕдӕр фӕкодтон, фӕлӕ ӕхсӕвдӕрттӕ дӕр тыхродтӕ цӕмӕй уӕнӕниздзинад нӕ фӕсудгӕ лӕууа. Мӕнӕн фидар уыд. Ирыстоны хӕхтӕ куыд фидар сты, афтӕ уӕ куысты рӕстӕджы фидар сфӕллод ӕмӕ адӕмы зӕрдӕ сӕссарат ӕмӕ дӕ адӕмы зӕрдӕ срухс кӕна уырсамадӕн. Мӕ фӕнды, цӕмӕй сымах баззад номджын. Номджындӕр стут, фӕлӕ дарддӕр мысинагӕй, хорзырдыгӕй мысинагӕй уатау самонд уӕлӕ. Ацы фӕудмӕ хъуамӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕуой 9 бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Ныртӕккӕ уал арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Исахъхъы уынгыл, уый фӕстӕ та ахӕм куыстытӕ баконд ӕрцӕудзысты Сталины уынгыл. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы дарддӕр дӕр куыст цӕуы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл. Активон темптӕй куыстытӕ конд цӕуынц Харебаты Исахъы уынгыл. Кӕрты ист ӕрцыдысты бордюртӕ ӕмӕ зӕронд асфальты цъар. Уый фӕстӕ кусджытӕ сӕвӕрдтой ног бордюртӕ ӕмӕ ӕрывнӕлдтой кӕрты асфальт скӕныны куыстмӕ. Куыдӕй афтӕ мӕнӕ ерын фӕуд кӕнӕм Саакашвили асфальт абонӕй фӕуджыстӕм кӕронмӕ. Знон фестӕм Целенников 7, уый сарӕзтам Целенников 8, 9, 10 11. Значит, мӕнӕн нам Целенниковы по плану широди уыдон ӕхсӕз придомовой территория уыдон абон фӕуджыстӕм. Мамоныджы баззайджени Сталина, Сталина 96, 98 ма Сталина стояние, стоянка кӕсылмӕ гаражный ряд хӕуду. Фужмӕ сӕскусӕг иостӕккӕ техника дӕр и остидин сажи техника кусы. Сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайд кӕрт у иумиаг архайды хатдзӕг. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы цӕрджытӕ алы хатт дӕр архайдтой сӕ кӕрт сыгъдӕгӕй ӕмӕ ӕфснайдӕй дарыныл. Ныр горӕты администрацийы тыхтӕй кӕрт хӕрзарӕзт ӕрцыд, ӕмӕ цӕрджытӕ дарддӕр дӕр архайдзысты уый ӕфснайдӕй дарыныл. Мӕн асфальт скодтой, мӕнӕ зӕрдӕ барухс, естественно, куыннӕ барухс уыдзӕн дӕ зӕрдӕ. Мӕнӕ танцполы хуызӕн нын ӕй сарӕзтой, ахӕм дзӕбӕх нын ӕй скодтой. Ӕрымон Ашбовсаджын чындзӕхсӕвтӕ хорздзинӕдтӕ кӕнын, ӕмӕ хуыздӕр си. Мӕ сӕ бузныг стӕм, сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Гайддӕр мын ӕй сарӕзтой. Целинников 17 шәрен. Маджа шәрен 39 лет. Маджа них феттуне зам асфальт шәрен бунтыдӕр. Мӕ бузныг нӕхи саодӕн, абоны хицауадӕн бузныг, мӕнӕ кусӕг адӕмӕн. Тынг хорз кусынц, цӕсгомджынӕй кусынц, райсом вӕццӕгӕн ӕрдӕгӕхсӕв сыстынц мӕ рухсытӕ судзынц, афтӕмӕй дӕр фӕкусын байдайынц. Мӕ сӕ сӕрыстыр стӕм, бузныг сын, стыр бузныг. Ацы кӕрты хӕрзарӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ баконд куы рцӕуой, уӕд та кусджытӕ ӕрывналдзысты ахӕм куыстытӕ Сталины уынгыл бакӕнынмӕ. Ам асфальтгонд ӕрцӕудзысты ӕртӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы кӕртытӕ. Ацы аз фӕудмӕ капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзысты ӕдӕппӕтӕй 9 кӕрты. Гобозты Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй Уӕрӕсейы Федерацийы театралон архайджыты цӕдис хорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры. Коллективӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Афтӕ ма театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы номыл ӕрӕрвыстӕуыд бузныджы фыстӕг. Театралон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, Фыдыбӕстӕйы культурӕ размӕ кӕныны ӕмӕ сфӕлдыстадон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕх ӕмӕ сфидар кӕныны тыххӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры коллективы Уӕрӕсейы Федерацийы театралон архайджыты цӕдисы схорзӕхджын кодта кады грамотӕйӕ. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕны» равдисыны фӕстӕ, кӕцы ӕрӕмныхгонд ӕрцыд 23 ноябрмӕ. Мӕн фыццаджыдӕр фӕнды зӕгъын бузныг ацы театры разамонӕгӕн Дзуццаты Тамерланӕн, стӕй ӕнӕхъӕн коллективӕн, махӕн уыцы амонд чи рхаста, мӕн ахӕм кад чи скодта, мӕн ацы спектакльмӕ кӕй ӕрхуыдтой, йӕ уый тыххӕй. Стыр бузныг! Ацы аз паддзахадон драмон театры артисттӕй цалдӕр нысан кӕнынц сӕ райгуырды юбилей. Гуыбиаты Хъазбег уыдонӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕры сфӕлдыстадон ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Зындгонд артисттӕ Елбакиев Рамазан, Хареков Жан-Жак, ӕмӕ Хуыгаты Джамболат. Уӕрӕсейы Федерацийы театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар Александр Калягин та паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы номыл ӕрӕрвыста бузныджы фыстӕг. Челкъоты Регина, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Патриотон зарӕджы концерт. Уый уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ балӕвар кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Алы зарӕгы дӕр ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Концерты уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Абоны бонӕй фӕзӕгъдзыныздӕн, о Ирыстон. Абоны бонӕй рӕсугъд уӕд дӕ адӕмы ныфс. Абон сӕрибар ссыдис нӕ зӕхмӕ Ирыстон. Сӕй ныззарӕм хъӕрӕй, сӕй ӕркафӕм уӕлӕй. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн Цхинвалы аншлагимӕ уагъд ӕрцыд патриотон зарӕджы концерт. Ирон эстрадон зарӕггӕнджытӕ Бекъойты Вано, Джиоты Ибрагим, Гуццаты Нодар, Гатыгкоты Нина ӕмӕ ӕндӕртӕ сӕххӕст кодтой райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады зарджытӕ. Цхинвал, мы мир здесь сохраним. Цхинвал, пусть Бог тебя хранит. Цхинвал, для нас ты стал герой. Город мой, город твой, он наш с тобой. Рвиты хӕстмӕ йӕ фырты Зӕрдӕ скъуыдтӕ кӕны сӕссыг донау сӕуы байзаг сау мигътӕй бӕстӕ. Уыйас рӕстӕджы мах алы рӕстдзинад федтам. Ӕмӕ иунӕг хуыцау курӕг дӕн ӕз дӕуӕй рарвит хъӕбулты госӕй. Сценӕмӕкӕсджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта зарӕг «Бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи ирӕттӕ», кӕцыйы сыххӕст кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Бекъойты Вано. Бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи ирӕттӕ, бауарзӕм нӕ туг ӕмӕ стӕг. Мах ыскодтам иумиаг фӕнд иумӕ, Ирыстон нын уалкӕмӕн йемӕ. Радон хатт та сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт. Уый сӕххӕст кодта патриотон зарӕг «Ирон». Бирӕ хъӕбултӕ хъайтартӕ фӕсух сты махӕй, Цӕмӕй уа сӕрибар Ирыстон нӕ туджджыны знагӕй. Сӕ нӕмттӕ сын фӕсивӕд макуы ферох кӕнӕм. Мах уыдон ныууагътой нӕ рӕстӕг цӕмӕй сӕрӕм. Республикӕйы президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, гуырдзиаг фашистты раз кӕцы лӕппутӕ ӕрлӕууыдысты, уыдоны хсар цӕвиттойнаг у ныры фӕлтӕртӕн дӕр. Абон махӕн у нӕ хӕс, цӕмӕй хевӕд шы мидӕггагон тых уыдис. Хевӕд шы иудзинад уыдис адӕмы хсӕн, не хсӕнады хсӕн, ӕви фӕстӕмӕ хъуамӕ раздахӕм. Цӕмӕй нӕм фӕстӕмӕ фӕзына тых, ӕмӕ цӕмӕй куы бахъӕуа, уӕд кӕрӕдзи фарсмӕ ӕфсымӕртау лӕууӕм. Концерты кӕронбӕттӕны Харебаты Вадим, Бекъойты Вано, Харебаты Марта, Гатыгкоты Нина ӕмӕ Хаситы Сослан сыххӕст кодтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны гимн. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Коцты Аидӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. 33 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ уыдон знон ӕрымысыдысты дыккӕгӕм скъолайы хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны. Уӕды цаутӕн ӕвдисӕн чи уыдысты, уыдон ахуырдзаутӕн радзырдтой сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тохы тыххӕй. Сывӕллӕттӕн равдыстой документалон фильм. Уый фӕстӕ фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн ссыгътой цырӕгътӕ. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн горӕты дыккӕгӕм гвардион скъолайы уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой бӕрӕгбоны историйы ӕмӕ мифара 190 азы 33 ноябры цауты фӕдыл. Конечно, потом уже дальше подходили люди. У нас наша учительница, наш классный руководитель Пухлаева Нелли Петровна, она даже вот сейчас из воспоминаний рассказывала. Я когда, говорит, услышала, что они там, я побежала им сразу печь пирожки. На самом деле было очень много таких хозяек, которые носили еду, которые помогали. И мы вместе выстояли. 1990 азы 31 ноябры райдыдта сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тох. Уӕд ӕнӕхотых ирон лӕппутӕ кӕрӕдзийы къухтыл ныххӕцгӕ слӕууыдысты гуырдзиаг нацистты ныхмӕ. Сывӕллӕттӕн равдыстой документалон фильм, кӕцыйы бацӕттӕ кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ӕнӕхотых афтидармӕй цыдысты, гӕрзифтонгӕн ныхмӕлӕууӕг уыдысты. Нӕ зоны ахӕм цау зӕххыл истори, нӕ федта ахӕм ныв зӕххӕн йӕ къори. 31 ноябрь ссис ирон адӕмы ӕрбангом кӕныны ӕмӕ ма хъӕбатырдзинады фӕдыл уӕззау рӕстӕджыты райдиан дӕр. Уӕлахиз нӕ къухты бафтыд мингай фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕмӕ сабыр цӕрӕг адӕмы царды аргъӕй. Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн мадзалы хайадисджытӕ сдзыхтой цырӕгътӕ. Плитяна Джиоты Оксана Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Спортивон ерыстӕ ӕмӕ цымыдисон концертон программӕ «Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон» Ленингоры районы дӕр банысан кодтой уӕрӕхӕй. Мадзӕлттӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой куыд бынӕттон цӕрджытыл, афтӕ нӕ исӕн къордыл дӕр. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн Ленингоры районы уагъд ӕрцыдысты спортивон мадзал ӕмӕ концерт. Районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад сорганизаци кодта турнир армрестлингӕй. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Ленингоры ӕмӕ Цхинвалы районты спортсментӕ. Турнирмӕ фӕхуыдтам районтӕ иуылдӕр. Хъыгагӕн, Знауырмӕ Джавский район не сбарвыстой командӕтӕ. Цхинвалский районӕн стыр бузныг се спорты хайадӕн дӕр ӕмӕ сӕ сӕргълӕууӕгӕн дӕр рырвыстой командӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты ӕртӕ уӕзы категоритӕ. Уӕззау уӕзы категорийы уӕлахиздзау ссис Гуццаты Таймураз, 85 килограммы уӕзы категорийы фыццаг бынат бацахста Ӕлборты Роман ӕмӕ 95 килограммы уӕзы категорийы та фӕуӕлахиз Хъороты Давид. Естественно, подобные мероприятия повышают и мотивацию еще сильнее, усерднее заниматься спортом и побеждать. Спасибо всем причастным к сегодняшнему событию. Уӕлахиздзӕуттӕн арфӕ ракодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Уӕздан ӕмӕ нӕм хъаруджын кӕстӕртӕ фылдӕр суа ӕви нын абоны бон раарфӕ кӕнӕт, ӕмӕ нын алы хатт дӕр нӕ зӕрдӕтӕ хорздзинадӕй йӕ кӕнӕт. Бӕрӕгбон адарддӕр ӕрцыд концертон программӕйӕ. Аивӕй сӕххӕстгонд номыртӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Концертон программӕ сорганизаци кодта Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайад. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Акодта цыппар тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Не мбӕстаг ӕвзонг спортсменкӕ Засеты Амага ссис хъӕбысхӕстӕй номарӕн турниры уӕлахиздзау. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныр та спортсменкӕ йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн радон ерыстӕм. Ӕмӕ йын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг спортсменкӕ Зассеты Амагайы къухты та бафтыд радон ӕнтыст. Ныр та ссис уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Николай Сиротинины номарӕн турниры уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты белорусаг горӕт Кричевы. Амага архайдта 46 килограмм уӕзы категорийы. Уый акодта ӕртӕ тохы, ӕмӕ сӕ алкӕцыйдӕр фӕуӕлахиз ӕмгъуыдӕй раздӕр. Амага финалы хӕцыд горӕт Мозыры минӕвар Уляна Хибовскаяимӕ. Тохы райдиан Амагайӕн рауад уӕззау, хыгъд уӕд цыппар-цыппар, афтӕ ирон спортсменкӕн бантыст йӕ ныхмӕлӕджы иуӕхсчытыл авӕрын ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Базыдтон ӕй дыууӕ къуырийы размӕ. Хорз цӕттӕ дӕр нӕ уыдтӕн, Ирин, куыд ӕй зӕгъон. Акодтон ӕртӕ сходкӕйы, ӕртӕ дӕр уыдысты белоруссиӕгтӕ, Белоруссияйӕ. Сыгъдӕгӕй сӕ рамбылдтон ӕртӕйы дӕр. Финалы мын гыццыл фӕзындӕр и. 4-4 дифаласти аттарайна чисти көтүн. Засситы Амагай тренертӕ сты Коцты Тамерлан, Гӕджиты Мурат, Бикойты Азӕмӕт ӕмӕ йӕ фыд Засситы Алан. Бузныг мо зӕгъджӕн мӕ тренертӕн. Уыдон мын хорзӕн амонынц мын, мӕнӕ куыд растдӕр ӕй хъӕуы аразын. Мӕ мӕ фыдӕн дӕр ратдзӕн стыр бузныг. Уый дӕр мемӕ расу-басу кӕны, тыхсы. Зассеты Амага ныр йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Тренировкӕтӕ уадзы республикон комплексон спортивон скъолайы. Хуриты Батрадз Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фӕндзӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 9 градусы, ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.